Hih citizenship law sungah minam hihna tawh gammi hihna pen bel bangmah kideidanna om lo ding hi cih pen bel ei gen mawkmawk hi lo in ah, upadi law sungah om ahih manin ah, kuamah in ah Zomi i hih manin ah hong kinenniam ding ahi zongin ah, hong kinawlkhian ding, hong kinawlkhin ding hi cih pen lau nading om lo hi cih le tuni in ah hong pai mimal kim khat ciat hih bangin ah na hunte uh hong zang in ah, ko a thei zaw hi tuan lo, a tel zaw hi tuan lo, khat le khat bangci dia kilawmtatna nei dingin ah hih tan hong pai manin ah na vekpi tungah lungdamna hong gen nuam ing. I gen sunsun a hoih om le i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tun ah i hunte a ban ah paito lai ni in ah, tawm khat kong zaksan nop ah, tua Tedim ah tu laitak a kinei ahi zan teng le tuni dong 21 pan a kinei ZCLS i cih Zomi, i Zolai tawh kisai thu kikupna, a makaite kimuhkhopna om in ah, tua tak ah zong makaite in ah hih Zomi cih ding pen ZCLS committee min tawh zong kipsakna thukimna nei hi cih tua zong thuthak mate lungdamhuai. Bang hang hiam cih leh i Zolai a kip theih nading zong hi, a kip semsem nading ci mai ning, Zolai i cih hangin ah Chin lai kici thei nai lo ahih manin ah, tua pen Zolai, Zomite a pen Zolai mah i zat ahihna tawh kizui zong kipsakna nei thei hi cih tua lungdamna thu khat hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah den a a kigensa teng banah a beisa 18 ni a CNF Zoom a kimuhna tawh kisai tawm khat ka gen nop lai ah, ya, khualam panin ah cin in ah a zaw deuh in ah pawlkhat, ei khua bel zong Tedim tawh kinai in ah, a thu le la zong tu le tu a kiza hi in ah bangmah zong lungsim, bangci dia thuzakna baih ahih manin ah bangmah nawngkaina om ken cin, a hiang pawlkhatte in ah koici danin Tedim lamah kisang hiam a cihna tawh kizui in ah, hih CNF te i hong sap tua kimuhkhop ni in ah Tedim khuanu khuapa min tawh mate Siapi Gin Khen Thang in ah gen pai in ah CNF te kiangah, ko Tedim ka hih uh leh Tedim lamah Zomi a kici tengin ka hih uh leh hih census tawh kisai in pen kua khat liah Zomi at ding cih khuanu khuapa min tawh kong gen hi, ko i kipsakna hi ci. Ahih manin ah Tedim a kigen leh Tedim lama thuleng pen 914 ah Zomi cih mah, tua kana kip om lo ding hi cih zong tua khat hong pulak nuam lai ing. Bang a hiam cih leh pawlkhatte in ah tua in bangbang tua bang a gen zong tuate lunggim kei e, tua ci kei e cih zong, mipi lung bangci dia, mipi lungsim sungah a om thei om ahih manin ah tua hong pulak hi. Tuna i hunte a zomah paito ni in ah mipi lam panin ah tua hong kigensa thu tawh kisai hi ta leh, hih census tawh kisai hi ta leh lunghimawhna ahi zong dotnop tuamtuam a om leh dotna hi sang in ah hih ko tengah ko hong pai thei teng sungah ko i dawn theih a om leh kidawng kikum khawm ni mate, dotna dawnna cih ciangin ah ko a vekin ah ko a thei pen hi ung, ko a vekin ah ko tungah bangci dia a phi khempeuh om gai cihna zong hi tuan lo in ah i theih sunsun a om leh kikum khawm ni cih tua mipi lam panin ah theih nop le gen nop dot nop a om leh a thu ah hehpihna tawh kong thum nop ah tua hih 914 tawh kisai tua hih ci leng bangci kha ding ahi zong hih ci dan thu zang bang thu om hiam cihte pawl a tom thei thei tom kim cingcin hi maw. Gentehna tangthu tuanthu ko tua pan a tua cite hi a cihte pawl a pa lo thei thei maw. Hun tom thei thei na dotna khat nei ni na, dotna le dawnna cih tua hun a hong hi ni le lungdam e le. Kiangah thum gen ko zawng bang hong cin ahi lo i bawl tawm leng huhna kong pia diam cih khong. Saikel na nei na ua cin nei di gen nei kong kong ci le hong pia tam cih khong e. Tua khong hu do kong e. Tuate, gamdang paite khong bang ci dawn ding, i tate khong gentehna US a omte khong om hi mah ci ding om lo hi cih tua hong dong nuam. Khem taktak lo hei sam kei in maw. In, khem hoi kei in ah. Ahi bangbang hi lel dingin, ahi bangbang maw. Tua hi leh tun en khem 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 in ah, tua bang ci dia, sang i ngah khak leh ci-in lai thei bang a tam lo kinei zuzen in Kawlgam bup a Tedim gam pen lai a hai pen kisuah mik bek hi ve. In hong hi lo ciang a sang hong piang sang si bua a tong lo te hong piang hausate buai ngai in na buai ngak nak zong si khem thei ci thei lo. Kawlgam lam pan a hiang a bilbel khat a thupi ka sak khat tua pen in i zawn hi ngaute na lai le. A zia i khem kei zong in a zawng khin lel i ciang ci lel maw. In gam dang a pai teng zong Malaysia khawng ah refugee a ngah nading khawng ah khem khem in a, tua teng a kici khat pen bang hiam cih leh ciamnuihna tawh a tua refugee cia i khem ta kei zong in a hong en le zong hehpih huai khin lel i ve hang ci. Amau zong thei hi, i khem lam thei hi khem a refugee khawng zong hong piak, a um kinei a hong piak zong hi lel in. Bang hang hiam cih leh Pasian lam honna ahih ciang zong hong pia nuam cih leh maw. Tua teh hong hehpih lel uh ahih ciang a hong piak in zong mu lel in i khem zawh thu zong i khang thei. In thu khat bilbel ah in hih bel ahih leh gam mi suah nading cih zong i pah pek puk sam kei na ve. A hiang i lungsim khat a tua i sanggam i unau teng tawh i kikhen kei ding a i gelh loh ding cih bel i lungsim khat a om pian ahih ciang mate. A tua a kumpi a phualpi a ten thei kei peuh leh i khua ciat a hong pai siam ah teng tawh maw. Gentehna in a tal ek ci pan ngei ko kiang khua zong om ve. Tuate khong zong na khum mai leu cin zong bang phamawh lel maw. Gentehna in a tui a tuate amau thukim ahihna ka cih nai leh a thukim lopi tua khem liang ding maw. Nop thu khat. Tuate lo kuan i ci zongin a i lo a tung delhsak sam nawn sam lo ding maw. Ahih ciangin a lo giak tu hun pen khai tu hun hi in a, ta zingsang tung a kipan zulei hon lo phamawh ahih ciang a lo giak hi i ci zongin a, tua a gelh thingte pen i khua siam ah teng i khua teng ahih ciangin a ci dei maw. Ahih sam lo hang tua i innkuan tengte gam dang om ta ahih ciang a cin i lungleng liau in a bangci a kikhenna lianpi ding khat bang a hi. Ahi hang i kizawhna i khum lo hang zong phamawh. Hih bel matpongte in tawh sian tawh a kisai lo. Gamdang mi khat hong tung le zong gamdang mi khat hong tung ciang i khum ding lo. Tua zan a hong giak tuah ci dei maw. Ahih manin a hong giak lo, lo kuan, tua khai tu in pai khat peuh i khum phial zongin a. In tua lo zong le ngau bel in ei ahih ciang a tu NGO te bangci a hong hat luai ciang a ngah nading bel ngaihsun ci dei maw. In khen zo le hang a kingah pah ding sai. Tua bang bel hi tua sam kei amau hi i lam buk ngitna ah ci dei maw. In i bang gelh lel le hang i lel. In a tua mah hoih su lawk. Tua innkuanpihte lel innkuanpih lel ve tua um ve lel ve hi na. Hi ve in sin. Tua khit ciang muh loh tua koi maw ciang la. Tua nangawn pen bang hang a tua ci thei hiam ci leh, tua hong pai dingte ci ni. Eng thawng suk ciang hong kal lo ding, matpongte hong kal lo ding hi le lai. A min pek bang la ding tua hi le. In tua hun lai in a tua teng na innkuanpih ci cin. Tun tua na behlap san cih khawng tua khawng a om ding dan hi lo ahi ve. In tua le gamdang paite a zong a gamdang pai nading a kuat a zong in maw, tua teng a i khumsak zong in a hi lo innkuan sung pan. Tua dan hi. Kei muhna ah, kei muhna pakhat ci lel maw. In hoih ei sak leh ei thu ci lel ni. A yang zuau kilang liang ding in a bel khem le a tua le tung tung lam te a zuau li le hong gen ei hong ci den kei le hoih lo ding ei ciang maw. Kilang kei tuk le hoih na siam a khup in a zuau namtui a ci dan e. Gamdang a Singapore a mah engineer tawh hong pai mawk ei ciang a, a len bat tawh bang tawh hi den lan in a na sep ngai ei ciang a. Na gam na zuau nam, na zuau hi lo ci a engineer boih taktak la hi ngah sam lo ei ciang a maw. A man bel zuau namtui hi ci na ko gual lel sak in. UPC teng bekin zuau namtui nei tute ka ci ngai. Ka nuihsan ngai ngai. 55000 cing peuh leng pen minam khat piang thei hi. Ci ahih manin ah tua hong bang kua gam. Tua ciangin ah ko khua kum khol kum pan hong paite, khe tong paite khe ko ma kikal va leng. Pan phau. Zomi cihna pen Zomi mahmah hi na si lo hiam? Ahi zongin ah tun kei zakna bang le Khalkhate in ah Chin mah deih ci. Tua ciangin ah ei Tedim mite in ah Zomi mah deih hiam cih khong ka za. Ahi zongin ah tua nung lai hawmna uah 55000 cing to leng pen Chin panin ah Zomi piang thei hi cih thu za in. Ahi zongin ah no zong pan a kiawm a kiawm lo thei kei. Tua khit ciangin ah ko pen Khamtung mi hi in ah nong theihsa uh in ah, cia le kong kisam in ah, cycle mete zaw si kitheh thei in ci. Tua ciangin ah phia paite zaw si kitheh thei. Tua ahih manin ah a ciah khopna te kong a si kei a ci. Zomi le Chin pen Khalkhate na deih hangin ah ei pen 55000 kipha mahmah ding hi ci ken te hi. Tun India gam bang et ciangin ah Lusei gam, nidangin ah Lusei kici in ah, amau 26 panin ah sutakna deih in ah buaina bawl panin kumpi lam panin ah 87 kum hiam aw khat ciangin ah lemna le muanna ci, amau kumpi tawh kilemna deih in ah, tua kipanin ah amau state, nidang ah UT ci in ah, Union Territory ci in ah, state ngah nai lo. In 87 ciangin ah state pi ci ci in ah tua na piang in ah India kumpi in ah. Amau Lusei gam ah kei theih bang ah Hmar om in ah, Lakher om in ah, Lusei om in ah. Tua kipanin ah amau tua teng pen gam khat, nam khat ah a kumpi in ciamtehsak in ah Mizo gam ci in pau na om pen Mizo pau, Hmarte zong Mizo pau mah pau le lo. Tua ciangin ah Lakherte zong tua bang mah pau. Hi in ah Mizo gam ah, Mizo gam ah Kalate in na ci lian hi. Tua hi, tua tawh kizui in ah tuni pen Zomi keng cih hi lo in ah Zomi pen ahi mah. Ahi zongin ah den a dong pa i a cih mah bangin ah kham, ei Chin State sungah pen minam 50 val bang om ci. Cinopna Falam om, Khalkha om, Matu om, Kanpetlet om, Thantlang om, Tedim mi om. Tua hi in ah tun en Zomi ci in ah, en 914 na Zomi a ciamteh ding. Ahi hangin ah Falam, Khalkhate na amau Lai kici in ah, Laimi ci hen la, en Zomi ci in ah, amau Falam, Khalkha, Thantlang, Matupi, Paletwa, Kanpetlet cih khawngte in ama minam tuam khat mah na hi hen la hi leh, kumpi in ah Zomi gam ci in ah a tia ban piusak, hong piusak ding hiam cih pen tua thei nuam ing ei. Lungdam ei. Hehpihna tawh pa, nang koi teng pan ei ta, nang min bang pan ei ta? Aw, Ngalbual pan mai te. Ngalbual pan ing, Kap Za Mung hi ing ka min. Lungdam ei. I teng ai pa pen koi teng pan ei ta? Khua le. Kei Ngalbual pan ing. Lungdam ei le. Hun nop khat ah, tua hi leh hih Falamte le Khalkhate in amau bang ci, Chin mah sawm maw, bang ci nuam maw cih khawng hi. Myone dangte in ah bang ci bang amau kipawl thei hiam, Khalkha le ci, hih Falamte bang ci tel zo lo ka ve tua hong dong hi. Lungdam ei le. En gat siman hong kisik ding a, vokno khat kigom in ah, an ne lo peuhmah in ah khualte kuamah na ciah kei un, na ciah uh leh pen kikhasia mahmah ding hi ci ken tua hong dawng. Lungdamna khat hi pah lo hiam mate guai, ya dawtna ci ni le. Tumzang khuami, khuanu khuapa le hausapa thusiam lua hi kei le bel ken hih minam laisang tua banga dat siman ngah nading hi kei cia dawn a sawm khin hi le. I minam min bel a taktak met nading hi lo ahi maw? I theih khen het lo ding mate. Met ngah nading hi lo, deih i hih mana minam a kici nuam hi bekin. A tawpna ciang hih minam laisang Kawlte lakah i va zuak hang kuamah na a lei nuam ding hi peuhmah lo ahi. Met ngah nading hi lo, met lo taktak ding ahi. Leitung bup a sem hong zuak nang kikhawm bek ding hi maw? Zomi taktak peuh a vaite bangin deih lo kan ding ahi manin ah ci dei maw? Met nading in ah ngaihsun lo ding khat. Tua khit ciang tua tu tawh a kizom mah in ah hih Zomi kici pen ei le ei kicih nading hi, gam khat phut ni cihna zong hi nai lo ahi ve. A phutphut in. Tua khit ciang Chin pyine sungah om i hih ciang Chin kici lel leng a ci zong pawlkhat om. Tua hileh met zaw lo ding hiam ci-in ah, tua hileh Chinte a koi a met ci-in kidong leng lah met tuan khol lo. A yang bang om hiam cih leh ka theih gige khat ah, tua leh Falam Khalkha teng cih ding maw, amau pen la kidong lian het kha nge, dong ngei lian het kha nge. Lai ah kici uh tam, a yang Chin kici zaw leh uh kilawm, tua a party makaite i gelna dan ah maw, CNP te, CPP te, tun a CNP te, CNDP kici uh maw, Chin kici zaw leh uh kilawm sa hi. Tua leh Zomi i kicih ciangah gam khat hih pah ding cih zong hi nai lo. Zomi kici limlim ding. Ahi hang kithutuak ding cih nai lo maw tua pen. Kithutuak mahmah in Tungzang tawh hih kual teng kithutuak mahmah in ah hi lehang ah, tua hi leh Tungzang in myone la o hong kici leh i la gamta nuam mahmah ding hi maw. Khatai hong pia nu ngei la o ci leh i la ngam diam, la ngam kan ding. Ahi ciang bel tua tungtawnin kithuthuahna tungtawn ah mailam ah ci ding maw. Zogam hong kipia leh nuam ve hang. Tua leh zong kithutuak khin leng zong ngen ngam mai ve hang e. A hiang tua pen mailam ah i kalsuan nading ahih ciang bangci dia gen kholin hi kawkaw le hang. Nainganzite a hawsuak zel ding i ciang maw. Tua sang tampi zong na mu zaw thei lai a um kai ve. Hong kalsuanpih uh zui photphot le hang maw. Innah a yang innah gen hun maw gen hun nai lo cih zong om inteh. I dong zong innah hong gen nai khol lo ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh i kalsuanna nawngkai kha thei ding ahih ciangah. A tawpna ciang innah thau tawi dingin kumpi hong dopih sawm khawng tun hong hi leh a bek bang kiman mang pah ding ahih ciang tua bel sawm khen cing cih ding maw. A tua i genna ah makaite a kalsuan nopna uh bel om tham in um lel in minam. A yang tua ma innah mipi kithutuak lopi innah bangci kalsuan ding. Mipi i minam min nangawn pulak ngam lo liang innah hi leh a bang a koi ah kikalsuan thei ding. Tu zong nung khawng a khayai khawng cih dei maw. A kihawm lo hi lo, a kipia lo hi lo ahi ve. A yang ei kithutuakna zo nai lo i ciang phu zo nai lo. A ken mu ahi ve. I makaite le mipi mahmah zong kithutuak zo tak nai lo. I ve, tu dong innah i dinmun. Tua khit ciang nidang innah mipil misiam a nei lo zong lo. Gentehna innah Zomi Baptist Convention Tuiphum pawlpi ah sia lo innah tua bangci dia, tua na sung, tua na kizang. Tua laitakin na tai ding bek hen la kumpi a mat pong den na bawl lian pak hi. Tuni tu hun a ci dei maw, buai sangsang kul lo thei. A yang bawl kha lo ci ciang hi ciangah ciaptehna om lo hi ciangah tun khat vei i kipat kik lo. I kipat kik ciang i lawmte na bangci dia hong deih kik lo. In amau bel ahih leh Chin khawng ci thei un teh. Ahi hang ei India lama Zomi Khayai District a nei lote nangawn in zong i sanggam i u i nau tawh i kizopna ah i kiho theih nading innah hih lamah zong Zomi a deih phadiak amau zong Zomi hong kici uh cia tha hong pia. Amau India lam nangawn a Lai District neite in zong Laimi khat vei ciang kici nawn ding ve. Tua hong kicih ciang a hun om nawn lo thei. Kumpi in pia nawn lo thei. Zong pia thei ci lo ni. A yang zekai. Ei sang zekai zong hi pah le lai. Tua banga a nei kawikawi nunga nikum tuailai khawmpi Tedim ah tua lai-a Sialzau tang lam pana Pu Sre hong khat hong pai ahi ve. Tua denah ei pen hong pi muh lo mah mai sa bang hiam cih leh hong zin suk uh in ciau gal hong ka a kipat Zomi, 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 Zomi ei pau bekbek Tedim dong Zo ei pau. Zo pau i district nangawn a ngah nai lo hi ciang ka. Mite thupi ngam kei cia bangmah na hi kei cia belhtak kei cia ci pong. A cihnopna zong hi takpi hi ve. Laite gen lo Kawlgam lamah tawmcik a om Marate nangawn in zong hua lamah autonomous district amau le amau ki-uk theihna khayai nei uh. Tuate Laite in zong nei, Ahih ciang hih lama Kawlgam sunga teng Chin kici ding. India lama teng Lai kici leh Lai mi veve sanggam unau khat pen a minam uh a kibang hong suak ahi ve. Tun en Zomi kici leh ciau in ah hong deih nawn lo suak. Hun khat ciang tun Europe i gam danga omte na dong leu cin, gen na Europe ah Germany visa gam, Germany gamte i visa tawh na England aw Europe na ut teng koi vial thei. Bang hang hiam cih leh amau a vek a kihong ta uh. Tun Kawlgam i kipawlna ASEAN in zong e visa kul lo a kizin thei hi pianpian lai ve. Tua tak ei le India lamate zong pai ziahziah lel ta uh ahi ve. Hun khat ciang kumpi ukna tawh sak le khanga i kikhenna nidang hong bang nawn lo ding, kikawm ziahziah thei le minam khat i hihna hong thupi kan ding. Minam khat a i kilawhna tua sang thupi zaw lai ding, zong lunggulh zaw lai ding. Tua laitakin amau Zomi na kici in, ahih kei leh amau Paite na kici in, ei hiah Chin na kici dih dih leh, ahih kei leh i code nambat tawh na ki-at lel ngel leh, code nambat tawh i at nak leh Chin a lulu a lut ahih ciang maw, na hi leng tua ciang kisik ding. A gelh ahihna bangbang uh a gelh lo a, a zuaute hun khat ciang hong kisik ding. Tua bel kician mahmah. Bang hang hiam cih leh zuau in a khak hong tot ni ciang lai gige pi Chin a a khumte in hun khat ciang hong kisik ding, a kisik uh ciang ka lai Zomite a pil uh hi ei. Tungzang AG biakinn a kikaikhawm teng pen Laibuk Chin a kicite sang a pil zaw uh hi ei. Ci dingin tua ciang i video bang ngak kik zen ding hi ve. Tua in a bel hong om in um tham lel in. A yang la tua bel amau vai ci ni in maw, amau kisik ding le kisik loh ding bel ci ni in, ei i kisik loh ding thupi ci ni. Tua lo voksa kham ci. Tena a sanggam hong tung teng pen Phaizam a ni cin a hong tung tak thalvawl pan maw, hong ding ni vai maw le maw. Ka lai tak te maw. Kua hi ta. Suan le tuang min peuh mah na khum hamtang ding maw. A dang om lai hiam mai? Na genna mi nam khat din theihna dingin ah i beng kim ci mai ni gam, India gamten zong a vui a tang si le nai tawh na kalsuan in ah a cih lungsak tampi zong kitel pah um e. Tua a Chinte bangte cih zong a Chin hi leng bang ci a, Zomi leng bang ci ci pawl te pawl zong tampi gen lo hang zong kitel a um ci ni. Tua khit ciang khat leuleu ah Chin cih a deihte bang hi zenzen leng tua leh Chin pau cih a om hia leh, nang pau Chin pau ahi na leh, tua leh Chin pau koi a om hia leh, tua leh Khalkhate tawh i kiho nop ciang bang pau a kiho? Kawl pau ahi maw i kiho na? Kiho leng Chin pau om le bel Chin i ci a i ka Chin a kiho ding.